Na Astec e trahadornan ta bogando pa un aumento di salario den nan contrato colectivo di trabou nobo. Esun existente lo caba na december y como tal negociacionnan no ta yegando na nada. Sindicato UPA ta demanda un aumento di 800 florin pa luna, casi 20% di aumento na averahe den 3 aña. Gerencia di Astec, mientrastanto, a laga sa tardi cu hunto cu e ultimo CAO a firma un protocol na december 2011 den cual Astec y sindicato UPA a acorda, entre otro, cu e siguiente CAO lo bay segun desaroyo di mercado laboral. Astec a haci tur esfuerso, entre otro, notula reunion, presentacion na trahador, participa den informacion pa e cambio relaciona cu e proyecto di Barcadera, pa mustra e realidad di awendia y cambio obligatorio pa Astec den futuro. Asina mes, awe tardi trahadornan a bay den accion di 2 ora. Nos tin 2 luna y mey na mesa caba, di cual nos ta pidiendo e jaarrekening di Astec pa nos por negocia. Tur e costo di bida a subi, loke nos tin caba, nan ke baha drasticamente, cual nos no ta acepta. Nos ta pidiendo trece pa nos cada bes, nan ta para ariba, no, na inversion, nos ta comprende esey, pero nos tambe ke di otro banda e cifranan, pa asina nos por tira awa den biña. Y awe, e cos a pasa, awa pasa hariña, cu nan no ke bisa, nan no ke trece cifra, nos bisa ok, te cu nan yega, nos bay tuma un accion di 2 ora cu nan cu nos miembronan, pa nos haya jaarrekening. Astec a laga un compania independiente haci un estudio cu a ilustra cu compara cu otro den mercado laboral. Cu e trahador di Astec ta hopi bon paga caba, cu beneficio secundario excelente y cu tin un futuro grandi dilanti mirando e mudamento di waf di carga pa Barcadera. Di otro banda, gerencia di Astec ta sigura cu e mudamento ta significa un inversion substancial cu ta trece obligacion di un maneho mas estricto y responsabel di parti di Astec pa cu instituto financiero, inversionista y su cliente y cu APA. Na principio, nos a bisa, nos no ke pidi nada, pasobra pa Barcadera, nos ke mantene e mesun CAO. Na principio, nan tabata di acuerdo cu nos, ma den transcurso di negociacion, cos a cambia. Pero, awor cu nan a bera, nan mustra nos bunita na inversion cu costo pa ta na Barcadera, pero nan no a mustra nos e ganashi. Awel, awor nos ke entrada di Astec, anto awor nos por bisa, ok, nos por sinta pa nos sigui negocia. Tanto nos no haya esey, pa nos, nos no ta bay mesa mas. Bo a laga atras un CAO di cuanto tempo y kico e costo di CAO nobo lo bay ta? Bon, nos a laga atras CAO di 3 aña y nos a para ariba un mes, un aumento nan, da kere ya, esey nos ta bisa despues, esey nos ke. Nos ke repeticion di un CAO, cual di 3 aña, cu tur cos, mesun cos. Sindicato UPA ta comprende cu nan mes a firma un protocol 3 aña pasa cu Astec, bisando cu e CAO aki lo no ta mesun cos debi cu e compania nan ta haci inversion multimillonario den mudamento di waf di carga pa Barcadera. Pero awor nan kier mira cifra, pa ta sigur di e ponencia aki.